na ntuku ira wethirite ugietera kwa biumia kathomba nande ni kinyire ni mambura jatuine chieto na aria muingi jwanto jokinyite kienine kia Mombasa Showground kenda gukuzira wini bwa aini mwanya mwanya kuma Meru bareamwe na nchamba kama nontu mwari na nande gatone bura manto zetete na mbere ntereji chambua Rita Kanario Borena MC Touch kethani bukungwata kanyani kenu. Na ni mambura jaria akenya baba inge bario Meru bethirite bagikinya nteriji chambwa nikenda bethira bagikenera wini bwa kuma kathetune ka Meru ni mambura jaria Meru baba inge bethirite kinya tugichuria ni Meru bariko batigitwe kathetune ka Meru nonga oni yake Maureen kinya ende kagitene gaka o uria ndabwira katugwata nabo tone uria kugwita na mbere nterechia Mombasa Showground. Ende kwamukira imwe kwa imwe kuma Mombasa Showground nara turiburite muthenya tutigaritie matha kiathomba kuthe kiambagira officially na kagita gaka ukona ni ati kiatho kiombia kuthe kiambagira na Maureen uria gu studio gintu kia kurigana ni ati anto bayire kuma nterechia Malindi kwa umeta mwanga nterechia Kisumu na bus ira chikumbeta nterechia Meru kenda chiombia kuthe kinyaga Mombasa iba kinyire bamwe bathi beach bathi bathambira barabange bomba kutha bakithia kiri shughuli hapa na pale na ria muthia kutha bagikinyaga na muri kiri kiatho ni kiatho kira kipage jito na njire ndongo ntukui na asani mwanya kwambira asani ba na muri Gen Z kuri na asani bara bakura alafu na kutha tukithirikagiria mambura ni kamano ntonto mwari urokethwa akigitagata ake ya kiri kuringa kiri na muri show yake ndi na achore kana ndi na bara tukwa ni mafans bombye kutha bakinya muri kiri kiatho giki na ndi na komba kutha nkeranagiria na umo abara bombye kutha bakinya nkaroma kutha gikinya gukuve karibu tena sana kiri Weru TV twira bora wetagwa ukaragiria nterire ku norona kiatho gikaniata Peter Mwanda the best. I'm a senior marketing officer in the Ministry of Agriculture and a parastatal called AFA. Tueje tenarua Mombasa ko support movement yeje. The main aim iko unify, yani kuwatithania Ameru. Twethira tuna gento to kuigunira tore Ameru, twenduke mbethe na ukoria kipaji. For long time anti batura bakethugana ya Ameru tutomba kuina. Ya Ameru tutomba kwethia tuna show. Tunarua to Mombasa Showground. The place is fully packed iko Yoribu room. Na to encourage nyabara bange batigi na whatever kuna movement yeje tu mere to igunire tuinachie to igeto na kulinga nora Meru uga kanyere kaina we mwene vijana to embrace talent is paying, talent is wealth tuinde to geria kwa kila mtu kutingatira ara akona agunekete na kipawa in one or the other. Thank you so much. Mwanda inkuona imapema mono na anto bombia kwetha bake ya kiri wingi labda urithugania siri mbio ya kwetha tukurira kiatho takiki siri ya kwetha kuna kiatho giki ikwetha kuna a lot of partners. You can see like Weru TV ibaditheti a very splendid job whether bakikishete that kiatho giki visibility na a lot of partners were support, yani it just owning kiatho kia one to na Meru ba one tebebo and go take people start streaming in as mapema as da kenda anto ibojori kila mahali anto bayaku ito hon yora kwetha kabilinge chida chena kiatho kwa ba kion kinyaba tu Ameru yora to one te kiatho kim to endeleo kion. Thank you Mwanda kaumba kuthankera na kile na kinya bangi kile mafans bombe kwetha bagikinyaga karibu tena sana kile Weru TV. Asante brother. Twira wetagwa ta ingo gimbiomba kuthokiruta naga kana igumeta saidi liko kendo kinya Mombasa. Unyo tengo gembita Mombasa. Mimi nimeletwa na twine zetu. Ndio imenileta. Nimekuwa hapa kutoka Ntukwiri Enge na Kiswahili yetawata. Na ndivyo hivyo ndetete. Unugweta nonto kwa kwina zetu. Bere anchokeria Weru nkatho sana. Nonto bagwita bakara ntukuru bakatukane gintu kia maana jagike. Bukorerwa mbere turetaga umiaka ene thiri ukorua imbienge Meru iretiga mirage na iba kwithira inyate mirage turija ka twende ya mira ba kwithira inya rwimbo rwetu rwa Kimeru karu ino teruthiria kinya na mweri jumo gikara kumaru kiri mwankogoro so umire side ire kukendo kinya Mombasa unimpumeta guntu gwita na rikerua wondi kibire chiaro ire rwarera kaumira batimao guntu gwita wa Buri constituency dene ya Meru county inompumete ndeja ndagweriene Mombasa area ne ari ribo ithe bomba kuthanya matinda no uboni area tiri riri ha atikona ya muchetho na batiri no tuku ai turi aja no tuba guchigwerirwa na kuina cietu
na kinyora wejeta ri taru tuine cietu na menyora kuga kenda tutiga kwira abatu tutije kwina na tote talent eje ne to mandeja Mombasa kuja na ruo tinto mitatu mbirite ikuina cietu ake otekuga no che kuina nyanyu manara kaibu akabisa na MC Tash ne thank you very much kire weru kuthugania inya ntirika kuonwa TV ne na ruo kuonwa TV ne Mombasa thank you inkona kitako na jamba ngere atokeje weta jamba kuma side riko Oni beton Dr. Kwach ndira Nairobi na mbumete Meru lakini rokirembo ndogera kuma Nairobi yete tuine cieto tokinyire na rokere tothambira na tobuda tociageja chumbe nao weru ande chumbe age no ntoba kwenda kure Kimero akwe nto kwenda kwera saniba Meru tuina cieto kana ukuria Kimero kintu kiemu musaya na no ntuki ukuria culture yetu no Meru bweto brato ina boya abatu turi a Meru Kino toba kagita gaku ndena mrembo ankaenda kinyawa akaudha bure akakethani mrembo asalimiane kwanza usiogope usi ni safi so ndugu twira weta wa time kona wewe nduke mbede na tobangie kwa mwaka na mimi ongea Kiswahili okay. I'm good. My name is Brandon Kimathi. Na tumekuja event ya Meru. We are so humble and so flabbergasted to come to this event. Since it's a cool and a Mombasa vibe event. Lots of Meru culture. Hata nimeona Muratina hapa. Yeah, it is good, it is sweet. Lakini kuna so umejaribu kidogo? Yeah, nimejaribu but there's a difference with the Kikuyu one. I think it's a bit hapo kwa sugar kidogo ijaninio. Oh, so ni sukari wewe ungetaka labda iongezwe sukari sana. Kwa sukari kidogo hapo hivyo. Eno mtu kuigwa mzuri. Yeah. Okay, safi, nashukuru tena sana kwa muda wako. Asante. Aya, mutakari boiba inyamuri kire ma fans bamwe bara tokere na bona inkomenya morine antu ibetere takutha bakiona akionde kido ekarika ga muri uketho tukita tata uketho tukibonagia kire nteto chie tukionde kio karika kumaga kire Mombasa Showground, lakini apart from kire antu aba kinyire kinyabia korea kwenda mono ya muri ukakutha cameraman nombe kutha gitwonagia ukaraitha kire metha ino kuona kwina baba rugirito ya muri kwina kintu ta nguku kuri na uba kuri na karutere ku kari na ka kintu ta kamuratina baba kwenda kure nyamuri nyama choma baba kuri into nyamuri into mwanya bonde iba kwitha bari nyamuri catered for, so msikwe na wasiwasi tawomba kwitha twikonagia ura kwenda kuya gombe kwitha gichwagira kantu ga kuria atiaga morini ura kinya kuwa na kwenda guchwa kantu ga kwitha kundaga kinya watiaga kwina nyama ira tioketu already kwina chingiri aga nombe kwitha kibona kinya kwina chingiri aga kwitha bakitagata na kana tokona nafasi ya kwenda tuikinya na utoro kwina kaniko kange morini waonyeshe. Okay, safi. Agere no kwina bila bionde ndi anything kionde kiro kwenda kwenda kwa atake ndio kwa uko vipi kwa sawa? Labda tuambie unaitwa nani, unafanya biashara gani hapo? Mimi naitwa Purity Mukaria. This is Pure Benim Catering and Green Cave. We are doing the Meru food. So tabi bigwe kerete kuna nyamoni kuna customer ya bigwe kerete labda no bamenye ni dio bireko kidogo tu. This is jahe rekari yake Meru. Oh, sorry. Insabe na chapati. Eyo konya mokimo yake Meru. Aya ikako mikina mokimo wake Meru nko mejikere afore kere news jeto tukire kangere tombe kuda to kiona kwa. Oli na morenu mokimo wake Meru. Yo mokimo yake Meru. Yo nsabe na tonyani. Aya baba kwenda This is pilau. Pilau. Are pilau ke Meru. White rice, vegetables. Bone soup. Meloito, nyama meloito. This is ngoko. Ngoko ya kienyeji. So no radio konende baraba kwenda kutha bakiro maganto morini uketha bari na muri catered for uketha bari na wasiwasi labda kuna kintu kwenda kuongera tukiumaro araito ndo kwenda kuongela. I'm so grateful Murungu abotharime totharimi kabisa ni tuine cieto kwa ya Mombasa. We are happy. Aya, thank you. So da ino mutegeri kiri ya muri kiri stage yetu kwenda muno tumba kutha tukiona gwara maniuni atwira na guchwite ka
ageta kanyamuri kamurati na mi igauki getwa ni igauki na ara nyamuri na nteretia tharaka ino ntukwenda kutha buri kwitho ngeringa agituma mono na tutone ru ara gomba kutho ka kuthita buri ka kusetetwa ama ona iko huku kana na ari nyamuri kana na ari nyamuri kwenye gite kiri nyamuri cia kinya kiri news cia 9:30 ukatho tukibona kari kira kienderete lakini karaitha thaino na ara mbere na ara ni kiri nyamuri ni kiri stage yetu so no twerete nyamuri ma DJ wakijipanga panga ma MC kire bakiomba kutha bakibanga banga kenda gutigirwo kugitata kira ginto kutha kithia chonje lakini gakwira kama ukoko mbali utomba kutha ugikinyagaga uri na ara labda uri nyamuri uri kiri jam thaino na kwenda kwitha buri kwibanga banga wakati ni sasa nuntu wachererwa ukethia gate cikomba kuthikio jira nuntu karaitha thaino ite manto ni vula kancho kwa studio Morin ore kiri studio cha Wero TV.